Caan ṭha, caan sunglawi tak mai in petu hmaisa bik kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu nan zate hnenah Pathian daihnak, hnangamnak le thluasuahnak thar a thleng hram seh. Tuiṭum ahcun no lai Pathian theih a thupit zia tawite in lo hlawm ka tum ding i, hihi kan Baibal sungah a thupit zia fiang takin hmun tampi ah kan hmu i, kan ṭhumawknak ding hrangah cun Thufim bung 12 cang khatte kha si ding i, cutiin ziang ruangah no lai ah Pathian kan theih tengteng a ṭul, no lai Pathian theihnak hin ziang hlawknak si in pe timi pawl kha a tawi zawng tein kan zoh ding i, na duh i na ṭhathnempi le duhsakmi na nei a si len zalen takin share sawknak thaw in in rak bawm cio ding khalah ka lo sawm si. A si len kan thu ah kan lut cih hngal ding. Thusimtu bung 12 cang khatnak e hi ka ron siar ding. Na no lai ah a lo semsuahtu thei aw. Na no lai ah a ti kherkher. Na tar hnu ah, na upat hnu ah a si lo len na duh tiktik ah khal a ti lo. Na no lai ah a lo semsuahtu thei aw a ti. Kawl thufim ahcun na no lai ah sumpai hawl awla na tar tikah biaknak tlaihsan aw timi an nei. Baibal thaw cun a kal aw verver a si. Ziang ruangah maw no lai ah Pathian theih, no lai ih Pathian thawi pehzom awk, no lai ih Pathian thui nun cu a thupi tuk kan ti si len a pakhatnak ah hitin sim ka duh. Mino kan si ruangah kan thi thei lo ti a um lo. No lai ah rin lopi in thihnak tong thei ringring kan si. Kannih ruah dan ahcun a tartar a upa pa ih thih ti hi a si tlangpi. Asinain ka hmuh tonmi ah a hleice in Malaysia context in von sim sehla, pitar le putar kum upa ih tar thih ih in thihsan hnakin, no lai kum 40 hnuai lam kan ti ke, kum 15 ihsin kum 40 hnuai lam, cumi thi hi Malaysia ah kan tottehmi ah a tam bik an si. Natnak ruangah an si thluh kher lo. Hrekkhat cu nuam zetin rual le pi pawl thawn hna an ṭuan khawm ih zan ah i ti tho nawn lo ti ve. Hrekkhat cu rin lopin natnak khirhkhan takin a tlak buak ih ruang ih cuti ih in cemsan khal an um. Von rel duhmi cekci cu ziang ha ti si le, minung kan thinlung khuaruahnak ah hin a tartar a upa pa ih thih ti hin kan ti. Asinain a si lo lawlaw. Mino na si ruangah, mino ka si ruangah ka thi thei lo tinak a um lo lawlaw. Rin lopi in accident ruangah maw, pakhat khat ruangah thihnak hi tong thei ringring kan si. Curuangah Pathian thei ding le Pathian tong dingah ka tar tiang ti neta ah kan ti vivo si len caan in in hngah lo ruangah neta timi khi kan kut sung ih ummi si lo. Tu rori hi Pathian in in pekmi caan, tu rori hi Pathian in a kan hnen ih kan hman ding ih in sanmi caan a si ih ruangah hi caan rori ah hin Pathian kan thei, Pathian thawi kan pehzom awk hi a thupi tuk lawmmam. Ziangahtile ziangtik caan khalah kan thi thei ringring. A tikcu le caan a rong kim cun kan el thei lo. Leilung tlunah zohman in thihnak hi kan hril dah lo. Asinain kan hril maw, kan hril lo maw, kan duh maw, duh lo maw, minung hrang ih Pathian remruat cia a si. Pathian lawng in ziangtik tiang leilung tlunah caan kan hmang ding ti hi a thei ih minung cun kan thei lo. Curuangah ziangtik lai caan khal ih thi thei kan si ih ruangah kan no lai caan tengteng ah Pathian kan theih a thupi tuk ti kha pakhatnak ah von sim ka duh. A pahnihnak ah sim ka duhmi cu Pathian tel lo hin nun hman thiam a theih lo tiah ka sim duh. A pahnihnak ah sim ka duhmi cu Pathian tel lo hin leilung tlun nun hi hman thiam a theih taktak lo. Pathian theitu pawl hi nundan thiamtu an rak si cingcing. Leilung tlun ah hin duh ding, hril ding, buaipi ding a tam nasa. Kan nu le kan pa ih san hnakin tuisan ah hin a tam sinsin ding tin ka ruat. Zing kan thawh ihsin zan kan ih tiang a buaipi ding, hawl ding, kau ding, zoh ding, siar ding thil a tam nasa. Leilung tlun nomcennak le tisa duhnak zawngin kan rel a si khal len a karh deuhdeuh, sualnak a pung deuhdeuh, tisa nomcennak khal a tam deuhdeuh. Cumi karlak ah hin minung kan nunnak hi felfai te le ṭha zet ih nung thei ding hin Pathian hi kan ṭul a si. Pathian theitu, tuante Pathian a rak thei ngahtu pawl ngeingei hi nundan, ziaza, umtlandan khal a rak thiamtu an si deuh cingcing. Curuangah Pathian tel lo hin felfai tak hin nun a theih lo. Kan nun in mawngtu, in uktu Pathian a si tengteng a ṭul. Curuangah nundan in zirhtu ding, nundan in thiamtertu ding Pathian kan neih, kan theih a ṭul. A pathumnak ah ziang si ka sim duh ti si len, no lai ih Pathian kan theih tikah a ṭul lo ih ruangih mitthli tlaknak, sir awknak ding le siatsuah awknak ding, kekkuainak ding thil tampi lak ihsin kan run him aw thei. Ziang si ka sim duh san? Hiti vekin si. Pathian thei lo in duhduh in no lai ah caan kan hman tikah tham lo lo ding kan tham, dai lo lo ding kan dai, tuah lo ding ding kan tuah. Cumi pawl kha Pathian kan theih lo ruangah a si. Ziangahtile cituh rah seng timi a um ih na tuahmi kha na hnenah a kir sal. No lai ah Pathian thei lo in zu tla na in ciapco ih, ka thu thu sisi tiin ṭhimnak ah na duhduh in na nung ih, na no lai ah cun a poi lem lo tla si men ding, na taksa tla cak. Asinain cuih na zu in ringring mi khan na taksa hmuahhmuah a rak siatsuah ih na thin a ro ih na hong upa vivo ih kum 40, kum 50 ah cun natnak benvon na tak mei na tuar ih khami pawl tla kha tu ṭhimnak ah no lai ih Pathian thei si awla zu rak in lo tein um awla cuti vekin na um lo men thei. Cuihsin natnak dangdang siseh, siatnak dangdang siseh, ṭhimnak ah zu le sa kan tham maw, nun mawi lo zet ih kan nun ih ruangah mi kut thlak tla kan tuar, kan kut, kan ke, kan mit a si dan kel in a si lo. Cumi pawl tla kha ser kan nunnak a um phah a si. Pathian kan theih lo ih ruangah no lai si Pathian theihnak kan nun ih um lo ruangah cumi pawl khan kan nunnak ah siatnak in run thlen sal lala. Cuihsin mipat nunaunak thu khalah nunau dinhmun khalin tleirawl no lai ih ralrin lo ruangah kekkuainak a ṭul lo ih ruangah voi tampi mah le mah siatsuah awknak, mipat nunaunak thu ah maw, mipa aa pawl, a so mipa sual pawl, mipa ṭha lo pawl ih bumtonnak maw, mah rori khal cuti vek ih siatsuah awknak ah fala le tlangval tampi sir aw duahdo poi ti tak nain remsal theih nawn si lo, caan in a liamsanmi no lai Pathian a thei lotu duhduh a nungtu ih nunnak ah sir awknak nasa tak a thleng. Cumi pawl kha tuante in Pathian na thei ih tuante in Pathian thu sungah na um ka um a si ah hin cun kanmah tein kan kilkhawi thiam lo tla a si ding nain Pathian kan tlaihsan, kan rinsanmi in in kilkhawi ding ih Pathian in kan nunnak ah cutiin siatnak a phunphun kan ton dingmi lak ihsin in humhim ding a si. Bawmtu, ticaktu, humhimtu Pathian cangvaihnak kan nunnak ah a lang ding a si. Minung hi a tlangpi thu in phun thum kan um. Hitin ka van ti ke, a pakhatnak ah Pathian a um ti theitu, cumi cu a hmin men Khristian si. Khristian kan si, Pathian a um ti cu kan thei cio, ziangahtile kan nauhak lai sin kan khawm Sunday school ah siseh, zirh kan si, kanmah khal Pathian lam hoi in peknak tete ah kan tel ve. Pathian a um timi hi cu a tlangpi thu in kan zum. Asinain cui Pathian a um ti zumnak ringawt kha piantharnak le Pathian theihnak tlamtling a si lo. A pahnihnak ah ziang si ti len rundamtu Pathian a sinak lawng thei. Himi kan Laimi lakah tampi kan nun a tannak zawn te a si pei maw? Ka thih tikah van ka kai ding ti cu zu tama, si tama maw? A si lo le zo vek khal in kan duh. Nang cu hremhmun ah na tla ding, na piangthar lo ti tla cu kan hua nasa, kan duh lo nasa. Curuangah ka thih tikah Pathian hnenah ka thleng ding, van kainak fang a si lo len rundamtu hrangih Pathian zum, cumi tiang lawng piantharnak fangfang pem kan ti ke khat lamah. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si. Keimah ten ka rundam aw thei lo, tuah theimi zianghman ka nei lo. Zaangfahnak zumnak in rundam ka si ti cu lungawi takin cohlang. Asinain cutawkah tawp ringring, nunnak ah ṭhansohnak um lo, nunnak ah Pathian ṭihzahnak um lo. Himi kan Laimi tamtak kan dinnak si. Hrokhrawl khal reh cuang lo, mirelsiat khal reh cuang lo, phakar le dik lo zet i cangvaihnak khal len reh cuang lo. Piangthar hmuah piangthar ti aw si. Hi nun hi a poi zet si. Mi tampi nun siatsuahtu Khristian sinak si. Poi tuk. Piantharnak lawng fangfang a pemtu Khristian. A pathumnak cu Pathian nung a sinak thei ringring ih nitin amah ṭihzah ih nungtu. Cumi ciah kha si, tui himi ka sim duh, na no lai ah Pathian thei aw ti hi. Hitawk ih Pathian thei aw timi hi ṭongfang pahnih a hmang ih, cumi cu ziang a si ti si len, know timi, thei timi le remember timi a hmang. Himi a von sim ka duhmi cu remember timi hi uar deuh hlekin von sim ka duh ih, remember timi cu cingkeng ringring tinak a si. Na no lai ah Pathian cingkeng ringring aw. Ṭongkam dangin kan rel a si le, Pathian kan cingkeng ringring timi cu kan tuahnak, kan ṭuannak, kan nun ziangkim ah Pathian kha in uktu, in hruaitu ih ret tinak a si. A sang zetmi nun a si himi hi. Kan ṭul tuk lawmmam. Pathian a um ti kan theihnak men lawng a tawk lo. Rundamtu hrangah Jesuh Khrih kan zum men lawng a tawk lo. Nitin ih kan nun in uktu, in mawngtu dingah Pathian ṭihzah in amah kan theih ringring dingmi hi Bible in duhsakmi le a hleice in mino hrangah a thupi tukmi a si. Solomon a tlaksiatnak kan zoh a si len, a pekte ahcun Pathian a thei. Curuangah Pathian in siangpahrang ah a pa thih hnuah ṭuanvo sunglawi ngaingai a pe ih Pathian hnenah fimnak a dil ih Pathian in fimnak maktar a pe. Asinain a nunnak ah daithlannak a rung um vivo ih nupi 700 le hmei 300 a ron nei ih a zaten 1000. Cuih a nupi pawl cun Pathian hnen ihsin an hruai peng ih kan zoh vivo a si len a fale ih san ahcun an uknak, an innsungsang Israel a rung kehdarh thluh ti kan thei si. Curuangah kan zoh vivo a si len Pathian theihnak timi kha a nunnak ah a ret thupi nawn lo, a cingkeng ringring lo. Ruangah kan nunnak ah hin a thupi tukmi cu Pathian theihnak timi le Pathian ṭihzahnak timi hin kan nun in mawng ringring a si ah hin cun kan nunnak ah a ṭha lomi, a dik lomi hrial theinak kha tumhrim ciamco si loin kan theihmi Pathian bawmnak zarah kan neih theimi a si. Hitiin von sim ka duh ih Pathian theihnak in kan nunnak ah ziang in pe ti si len Pathian theihnak cun kan nunnak ah nun thianghlimnak le mah le mah rinsan awknak khal in pe. Zumtu lo le Khristian pakhat sual ih kan tluk tikah phuhrun awknak a um ih nun lungawinak a hlo ih Pathian thlarau cangvaihnak kan nunnak ah a cawl ih kan nunnak ah Pathian a lungawi lo ih Pathian ih thluasuah bawngmal kan co ding zat kan co lo. Curuangah no lai rori ah Pathian thu sung ih um peh hi kan hrangah taksa, thinlung, thlarau damnak le hlawhtlinnak le malsawmnak khal a si. Amah lawngte cu no lai Pathian thei lo ih duhduh ih nun cu nun tawinak khal a si khatlam ah. Thufim bung 10 cang 27 kan zoh si le, Bawipa cu upat aw, na nunkhua a sau ding. Mi ṭha lo pawl cu an sankim hlanah an thi ṭheu. Curuangah sansau takin dam kan duh a si ahhin cun kan no lai rori si Pathian kan theih kha a thupi tuk. Bible ih Pathian mi hman ropi zetzet lak khalah hin an no lai ih Pathian rak theitu an tam nasa. Ṭhimnak ah Joseph hla hi kum 17 a si tiangah a pai hnenah a um lai. Cucu Semtirnak bung 37 cang 2nak ah cuihsin sualhuatnak nasa zet a nei zo. A u le pawl in dik lo ih hna an ṭuan le an um tikah a pai hnenah an palhnak a rak sim ṭheu. Cu lawng hman si loin a pa ih mithmai ṭha a co ih a pa ih thinlung a la a si. Cuvekin kan nunnak ah Pathian mithmai ṭha co timi le Pathian thinlung latu kan si ding hi a thupi tuk. Nathaniel tla kha kan Bawipa Jesuh Khrih in a nunnak hrokhrolnak a um ih um lomi khi a ti a si. A thupi tuk lawmam. Cu lawng hman si loin Joseph kha a pa in angki saupi banfual a tuahsak. Cumi cun a pa ih duhsaknak mithmai ṭha a conak a langter. A u le in an iksik. A nunnak ah a pa ih mithmai ṭha a co ruangah a u le in an iksik, an hua. Cuti vekin no laite ihsin Pathian ṭihzahnak kan zoh peh vivo a si len, Potifar ih nupi in mipat nunaunak sualpi dingin a thlem rero nain Pathian ṭihzahnak ruangah sual a tlansan, Pathian theihnak ruangah sual a tlansan ti kan thei. Samuel khal kan zoh a si len, kum 11 hrawng a si ah, nauhakte a si ah Pathian in a ko. Hi Samuel bung 1nak bung 3 cang 1 ihsin kan zoh a si len, nauhak pa timi kan hmu ih a kum cekci hi Bible ah a lang lo nain kum 11 hrawng a si lo len kum note a si ko ding. Cun Mosi khal kan zoh a si len, Hebru bung 11 cang 24 lam kan zoh a si len kan hmuhmi cu a no lai ihsin, a nauhak lai ihsin Pathian minung pawl thawi harnak tuar a rak hril sawn. Pathian thu ih nun, Pathian lamzin ih kekar a rak hril sawn. a va thupi ve. David kan zoh a si khal len Samuel bung 1nak bung 16 cang 12 in 13 kan zoh tikah hriakcul a si lai ah khan tlangval note a rak si. Samuel bung 1nak bung 17 cang 33 ah tla cun nauhak ti a um i, Bible hrekkhat ah cun youth tiin mino tiah a um. Cuihsin Samuel bung 2nak bung 5 cang 4 khalah David cu siangpahrang i a hung can tikah kum 30 lawng a si. Kum 40 sung siangpahrang a ṭuan. Umzia cu kum 40 sung a uk tinak a si. Cun Daniel bung 1 cang 1 in cang 5 kan zoh a si len Daniel le a rualpi pawl sal ih hruai an si ah khan Daniel khal hi kum upa hrih lo mino te a si ve. A kum cekci kan Bible ah a tarlang lo nain Bible thiam le mi tampi cun kum 17, 18 hrawnghrang a si ko ding tiah an zum. Cuvek thotho in thukam thar ah kum note pastor a ṭuantu Timote kan zoh a si len Timote kuat khatnak bung 1 cang 5 a nauhak lai ihsin, a no lai ihsin Pathian rak theitu a si. Curuangah a rak ngaitu lakah duhdawtmi unau, nauhak lai ihsin a si lo le no lai ihsi Pathian theih timi hi a thupi tuk lawmmam. Ziang ruangah maw, ziangtik lai caan khalah kan thi thei ringring a si. Neta ah ka piangthar ding, neta ah Pathian hrangah ka nung ding, neta hrangah Pathian hrangah ka ṭuan ding ti hlah. Neta hi kan kut sungah um lo. Tui kan hman rero mi hi Pathian zaangfahnak sung Pathian in pekmi si. Tu rori ah Pathian thei aw. Cu lawng khal si loin Pathian tel lo ngai hin nun zemawi khal hin neih a theih lo i, a sullam nei zet le ṭha zet khal hin neih a theih lo a si. Ziang ruangah ti si le kan mit i kan hmuhmi le kan hna i kan theihmi le kan tisanak hrimhrim hin Pathian lungawi zawng le fel zetin nun a theih lo. Hrokhrawl cia kan si, mi bumhmang cia kan si, mi duham cia kan si, mi ṭha lo cia kan si. Cui kan ziaza, kan mizia ṭha lo kha Pathian lawnglawng i in uk, Pathian lawnglawng in hruai hi kan ṭul. Cu lawnglawng ah hin sullam nei zetin kan nung thei. Cu lawng hman si loin Pathian no lai kan thei a si len a ṭul lo i kekkuainak, sirawknak, hriamhma tam tak lak ihsin kan him thei a si. No lai si Pathian kan theih tikah Pathian cun lamzin dik lo ah in hruai dah lo, lamzin dik ah in hruai ringring i, cui Pathian theihnak cu kan hnaṭuannak ah, kan zirnak ah, kan fehtlannak i kip ah, kan nun ah hin kan kai hnget i Pathian kha in uktu ah, in control tu ah kan cingkeng ringring i kan ṭihzah i kan ret a si ah hin cun lungawinak, hnangamnak, thluasuahnak, lamtluannak hi kan dil ciamco ṭul lo. Mah Pathian in kan hrangah a ṭha bik in rem in ruatsak ding a si. Curuangah a rak thlirtu lakah mino na no lai ah a lo siamsuahtu thei aw. Nu le pa khal in kan fale an no lai rori ah Pathian thei dingah kan hruai cio kei uh. Pathian in a ngaithlatu, a thlirtu nan zaten a tui caan na neihmi Pathian sunlawinak hrangah man nei zetin amah theihnak thawn hmang ngahtu si dingah hi kan forhawknak nan zate hrangah a thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Ka lungawi.